Saluton kai bon venon carai, mi estas en mia labor chambro, c'è mia labor tablo, kai mi jam ec laboras, che vi povas vidi per due cranoi, kai do, mi ne havas multon da tempo hodiaŭ, do mi tui lasas la parolon alla Zamenhof medito kai alla musico de Paolo Giglione. Kai ni revidos nin poste nur unu eta afero. Se vi volas, vi ancora havas tempon, doni al mi commentoin kai rimarcoin por la vere lasta episodo kiu estos publikigita en la venonta vendreto, do post tutagoi. Nu ja. Coran dancon, resto con mi, ni revidos poste, kai gisla. Bonvenon, alnia hodiaŭa Zamenhofa medito. Nu, mi volas legi con vi il tiron è il trattaggio essenzo che è stontezzo della lingua in internazia che ho estis pubblicigita en iaro 1900. Cai facte ne temas a parte pri esperanto. Do mi legas la alineon en pagio 280 dell'originale verkaro. Niscias estimatei auscultantoi, che vi cutimis rilati cun estimo nur al tiai argumentoi, cui estas plenigitai per multo da citatoi, traplectitai per multo da lautai autoritatai nomoi, cae brilas per amasego da alte flugae quasau scienzae frasoi. Ni avertas vin, che cion, tion, ci, vi en nia parolo ne trovos. Se vi trovas attentina nur tion, io estas ligita cun lauta in nomoi, legu ian vercon pri lingua internazia, cae vi trovos tie longan serion da glore cae autoritatae scienzuloi, cui laboris por la ideo de lingua internazia. Sed, ni, tie ci, forlasos cian superfluan balaston, cae parolos al vi nur en la nomo de la nuda logico. Ne turno attenton sur tion cion diras Petro au Johano, sed pripensu mem. Se nie argumentoi estas giustai, acceptu ili. Se ili estas mal giustai, forgetu ili. Se ec miloi da lautai nomoi staros super ili. No, vidu. Lau mi citiu el tiro clarigas la fundamentan epistemologion de Zamenhof, nome che la maniero por acquiri conoin estas resoni per la propria menso. Rigardi la argumentoin nude purain. Ne gravas kiu surtabligas la argumenton. Ĉu tiu homo estas universitata profesoro? Ĉu tiu homo estas simplulo? Tio ne gravas. Gravas la argumento. Do, mi pensas che kai do li parola spri logico dell'argumento kai ja Zamenhof nestis matematikisto do mi usintus alian vorto nome raison linio do la cohero della argumento kai la robustezzo la firmezzo la solido dell'argumento la giustezza, comprenibile.
ciu esas giusta au ne, tiesas la fina decido. Ciu vi acceptu au malacceptu la argumento. Sed ne base de la autoritato. Tio esas tre grava, char tio esas la tuta shangio inter scienzo cae quasau scienzo. Tio esas la baso de la scienza revoluzio en la sepdeca, pardon, en la septenta iarcento. En la sepa iarcento. Estas iom laca hodiaŭ. Do, kiam estis la grandaj fizikistoj, Koperniko, Galileo, kaj ĉiuj aliaj, ĉu ne? Do, tio estas la komenco de la Kopernika sistemo. Kaj nu, oni ne plu fidis je la Biblio, kompreneble, aŭ je la grekaj filozofoj pro la aŭtoritato. Tio estas la ŝanĝo. Ŝajnas io banala, sed laŭ mi, en ĉi tiu strangaj tempoj, tio ne plu estas banala. Mi aŭdas multfoje kvazaŭ sciencajn frazojn pri la kronviruso, pri la estonteco, pri do. Estas malfacile, do estas ankaŭ respondeco de la sciencistoj paroli klare. Sed aliflanke oni ne devas fidi je sciencistoj, ĉar ili estas sciencistoj. Oni devas kompreni la argumentojn, almenaŭ la kernon de la argumentoj. Tio estas komprenebla eĉ se vi ne estas, ni diru, alte edukita. Ja, oni ne povas pretendi kompreni ĉion ajn sen studi fakon por dum jaroj, tio ankaŭ estas vera afero. Sed generale tio estas kio mi pensas. Kaj mi pensas, ke ĉi tiu principo estas tre grava. Kaj Zamenhof klare diris tion en la traktaĵo Esenso kaj estonteco. Nu ja, jen la medito por hodiaŭ. Mi kore dankas vin kaj mi salutas kiel ĉiam, antaŭen, senfine kaj ĝis morgaŭ. Jen denove mi, kio okazis hodiaŭ ne multe. Mi laboris, mi laboris, kaj do mi estas iom laca, mi ne volas diri tro da aferoj nun, kaj do mi salutas vin kaj dankas vin pro l'atento. Duo namasteon al vi ĉiuj kaj ĝis morgaŭ.